dau beth fel rheol sy'n nodweddu'r blodau yn yr ardd, eu prydferthwch a'u pêr arogl. A dyna'n gorchwyn ni wneud, ceisio prydferthu'r byd a bod yn ddylanwad ynddo erdaio ni. A dyna faich ar ymyn nesaf, ar dôn blodau'r Iesu o waith dan Rodero. Oes mae dan yr Iesu blodau ar y llawn, dyma'n di prydferthu llwybrau'r aniel mewn.